Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. May ni 2 zinglam thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 2 zinglam kan run than dingmi thuthang pawl cu Tedim peng ih CNA le ZRA kah awknak suakmi ah CNA ralkap pakhat a nunnak a liam. Leitlun huap biaknak lam zalennak thinphan ummi ram lakah Myanmar ram a tel. Ralhrang pawl in Kali peng Pirawt ah khuasung inn an urkang. May ni 1 ih kah awknak ah ralhrang minung 14 nunnak liam an um ih mipi kilhimtu ralkap pathum an nunnak a liam. Ralhrang in Mawlamyine le Ye U ah ralkap ṭuan ding mino pawl an kai. Phakan Seintaung ih kah awknak ah tualsungmi pakhat a nunnak a liam. KIO hmunram ah phun 10 awng a hrek hnak ih tam an um thu pawl an si ding. A hmaisa in kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn thazaang in rak pe dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Tedim peng ih CNA le ZRA kah awknak suakmi ah CNA ralkap pakhat a nunnak a liam. Chin ramkulh Tedim peng Laitui khuasung ah Chin hriamkai pawl kom CNA le ZRA karlak May ni 1 zinglam ah kah awknak a rak suah thu thei a si. Tedim peng tualsungmi pakhat cun zing nazi 12 ihsin nazi 4 tiang a kiangkap um tualsungmi pawl in kah awknak thawmvang an thei. Hi kiangkap ah CNA le ZRA karlak kah awknak a suak ṭheu, tiah a sim. May ni 1 ih CNA le ZRA karlak kah awknak suakmi sungah CNA ralkap Van Hoi Thang a nunnak a liam thu thei a si. Tedim peng sung ih ummi Tedim khuapi telin Rikhodar ramri kiangkap ah CNA le ZRA kah awknak a suak ṭheu thu thei a si. Leitlun huap biaknak lam zalennak thinphan ummi ram lakah Myanmar ram a tel. Myanmar ram telin leitlun huap ih ummi ram 17 ah biaknak lam zalen theinak palbetmi a um ih thlaphan um dinhmun a si, tiin USCIRF cun May ni 1 ih an casuahmi 2024 hrang thurelkhawmnak ah an tarlang. 2023 sungih thil thlengmi pawl lakkhawm ih an pholanmi a si ih IRFA leitlun huap biaknak lam zalennak dan pholannak a voi 25nak ih ca an suahmi a si. Kum 25 sungah leitlun ih um minung hrekkhat le miphun hrekkhat in anmai thu in sakhua biaknak duhhril theinak nei loin an um, tiah an tarlang. An casuahmi sung ih telmi leitlun huap ram 17 ih biaknak lam zalennak palbe a si ruangah USRIF in an riahsiatpi thu an casuahmi sungah an ngan tel. Myanmar, China, North Korea le Russia ram telin ram 12 sungah thlaphan um dinhmun a si, tiin American ramleng vuanci zung cun 2023 December thla ah an tarlang ih tu ahcun Afghanistan, India le Vietnam telin ram panga an punbetmi a si. Ralhrang pawl in Kali peng Pirawt ah khuasung inn an urkang. Kali peng saklam Pirawt ah khua ah ralhrang pawl an lut ih April ni 30 le May ni 1 ah khuasung inn an urkang thu thei a si. Ralhrang pawl cu hmun thum ah ṭhen aw in operation an tuah ih Pirawt ah khuasung ah an lut, tiah thei a si. Ralhrang pawl sim lamah khuasung ah an lut ih zan ah inn an ur. May ni 1 khalah voikhat, sim lamah voikhat tiin khuasung inn an urkang. Khuasung mipi pawl an rak tlan cia ruangah kaih le thahmi an um lo. Tuini khalah helicopter in ralhrang an ret bet ih Pirawt ah khuasung hrekkhat tiang ralhrang an thleng zo, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Kali peng saklam ah ralhrang pawl in April thla thawk ihsin nasa zetin operation an tuah. Pinkhongci, Vaphai, Vutbuak, Pinkhongli, Budiman Yauchu Guen, Mainuai, Nanchawng le Pirawt ah khua pawl ralhrang in an urkang zo. Kah awknak ruangah le ralhrang pawl in operation an tuah ruangah khua 16 ihsin tualsung mipi tam zet beunak hawl in an tlan, tiah thei a si. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnuah ralhrang le an kuthnuai pawl in tualsung mipi inn tam zet an urkang rero ih kum 3 luan sungah ramsung huap inn 83,000 lenglo an urkang zo, tiin Data for Myanmar in an casuahmi sungah an tarlang. Ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak ihsin 2024 March thla cem tiang ralhrang pawl ih inn urkangnak ruangah ramsung huap in inn 83,746 a kangral, tiin an casuahmi sungah an tarlang. May ni 1 ih kah awknak ah ralhrang nunnak liam minung 14 an um ih mipi kilhimtu ralkap pathum an nunnak a liam. 2024 May thla ni 1, Myanmar ramsung huap ih kah awknak suakmi ah ralhrang lam nunnak liam minung 14 an um ih mipi kilhimtu lam minung pathum an nunnak a liam thu thei a si. May ni 1 zinglam Chin ramkulh Tedim peng ih CNA le ZRA karlak kah awknak suakmi sungah CNA mipi ralkap minung pakhat a nunnak a liam. Magway ramṭhen Seiphiu peng ih kah awknak ah ralhrang minung panga an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam nunnak liam le hriamhma ngah an um lo. Sagaing ramṭhen Yi-U peng ih kah awknak suakmi ah ralhrang pathum an nunnak liam in, Sagaing ramṭhen Chaung-U peng ah ralhrang pakhat a nunnak a liam ih mipi ralkap lam nunnak liam an um lo. Mandalay ramṭhen Minchiam peng ih kah awknak ah ralhrang lam minung pahnih an nunnak a liam ih Mandalay ramṭhen Matara ih kah awknak khalah ralhrang pakhat a nunnak a liam thu theih a si. 2024 May ni 1 Tanintharyi ramṭhen Mai peng ih kah awknak suakmi khalah ralhrang minung pahnih an nunnak a liam ih mipi lam nunnak liam le hriamhma ngah an um lo. Paku ramṭhen Nyaunglipin peng ih kah awknak ah ralhrang nunnak liam an um lo ih mipi kilhimtu ralkap pakhat a nunnak a liam. Magway ramṭhen sung ih ralhrang le mipi ralkap karlak kah awknak suakmi khalah thuneihnak latu ralhrang lam nunnak liam le hriamhma ngah an um lo ih mipi kilhimtu ralkap pakhat a nunnak a liam. 2024 May thla ni 1 Myanmar ram sung huap ih kah awknak suakmi ah ralhrang lam nunnak liam minung 14 an um ih mipi kilhimtu lam minung pathum an nunnak a liam thu theih a si. 2024 April thla sung ih ralhrang pawl cangvaihnak ruangah kum kim lo nauhak minung 16 telin mipi 129 lenglo an nunnak a liam tiin Myanmar ram sung buainak ruangih nunnak liam cazin lakhawmtu AAPP cun an tarlang. UNICEF Myanmar in 2024 April ni 3 ih ca an suahmi sungah kum 2023 sungah Myanmar ram sung huap palpuah bom ruangih nunnak liam tualsungmi minung 188 an um zo tiin an tarlang. 2024 March ni 1 ihsin ni 31 tiang thlakhat sungah Myanmar ram sung huap in ralhrang pawl ih kahmi ralthuam tum vanzam thawn bom an thlak ruangah le tualsungmi an kaih ih an thah ruangah tualsungmi minung 200 an nunnak a liam thu theih a si. Ralhrang in Mawlamyaing le Yi-U ah ralkap ṭuan dingin mino pawl an kai. Mon ramkulh Mawlamyaing khuapi ah ralhrang pawl cun a voihnihnak ralkap laknak hrang mino pawl an kai tiin tualsung mipi pawl cun an sim. Mon ramkulh sungah ralhrang in za ah za an uk theimi Mawlamyaing khuapi sungah a voihnihnak ralkap laknak ding hrangah zan ah mino kaihnak an neih thu tualsungmi pakhat cun simnak a nei. Mawlamyaing le Chaungsong tel loin a dang khuapi pawl ah kah awknak a sosang ih ralhrang ṭuan ding mino cazin latu pawl thah an si ṭheu. Curuangah khuadang ah ralkap ṭuan ding cazin lak a har ih Mawlamyaing le Chaungsong ah ralhrang pawl in mino an kaihnak a si. Ralhrang pawl cun mino pawl cu zan nazi 9 ihsin nazi 11 karlak ah an ra kai ṭheu ih paisa nei deuh pawl cu ting 10 ihsin ting 50 tiang pe in an tlen aw ṭheu. Mawlamyaing khuasung ih ummi pakhat cun ralhrang pawl cun milian pawl cu paisa an dil ih zan ih vaksuak lamzin ih an kaihmi pawl cu ting 40 ihsin ting 50 tiang in pek a si leng kan lo thlah ding tiin paisa an dil. Mi tam zet cu ralkap ṭuan duh lo ruangah paisa an pe ih zan ih vahsuah lo a ṭha bik, tiah a sim. Mawlamyaing ah a voihnihnak ralkap laknak ding hrangah tiin ralhrang in karkhat luan sungah mino 30 lenglo an kai zo ih an kaihmi lak ihsin minung 15 ralkap ṭuan dingah hruai in a dang minung 20 cu paisa pe in an tlen aw. Mawlamyaing khuapi sir lam ih um veng hrekkhat ahcun ralhrang kut hnuai venglal le khualal pawl in mikhual cazin zohnak an nei ṭheu ih an ngaih lomi inn hrekkhat ih mino pawl ralkap ṭuan dingah an theihter. Mon ramkulh Tamphiu Zayep peng Wekali khua Ṭakaka li ih an onmi ralkap ṭuan ding a ṭumkhatnak training ah minung 200 lenglo an um tiin BACA ih ca an suahmi sungin theih a si. Sagaing ramṭhen Yi-U khuapi khalah ralkap ṭuan ding mino pakua cu April ni 29 zan ah ralhrang in an ra kai tiin tualsungmi pawl cun an sim. Khuasung ih um Aumangkala veng ah mipa pali le Shepita veng ah mipa panga ralhrang in an ra kai. Aumangkala veng ih um mipa pali cu an inn ah an va kai ih ralkap ṭuan ding cazin ih an tel ruangah kan kaihmi a si tiin an sim. Ralhrang pawl ih kaihmi mino pawl cu an sungkua pawl thawn an pehtlaih awk thei lo vekin ralhrang in khuitawk ah an hruai ti theih ding a um lo ruangah an thin a har zet. An kaihmi lak ih tel mino nu le pa pakhat cun ralkap ṭuan ding cazin ah an tel ti kan thei cia lo. Inn ah an ra ih ralkap ṭuan ding cazin ah an tel tiin an ra hruai. Khui hmun ah an hruai ti khal tu tiang kan thei hrih lo. Zianghman kan pehtlaih thei lo, tiah a sim. Phakan Sengṭau ih kah awknak ah tualsungmi mi pakhat a nunnak a liam. May ni 1 zan nazi 6 kiangkap ah Phakan ih suakmi ralhrang le KIA PDF mipi ralkap kah awknak ah mawhnak nei lo tualsungmi pakhat a nunnak a liam thu theih a si. April ni 30 zanlam khalah kah awknak a suak ih palik pakhat an rak kaih ngahnak hmun Saingṭaung khuasung lamzin ah mizan May ni 1 khalah kah awknak a suak salmi a si. Ralhrang le palik pawl khuasung ah ra in buk an rak khuar ih tualsung mipi pawl ralkhamnak ah an hmang. Zanlam ah kah awknak a suak ih tualsungmi pahnih hriamhma ah an um. Cumi lakah mi pakhat a nunnak a liam tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Hriamhma ah le nunnak liam minung pahnih ih thuhla theih fiang a si hrih lo ih ralhrang pawl in khuasung lamzin pawl phit in meithal an hmet puak. Tualsung mipi pawl inn sungah rel in leng an suah ngam lo thu theih a si. May ni 1 zan nazi 8 kiangkap ah Phakan ralhrang ṭatkong ihsin Saingṭaung lamah ralthuam tum an kap suak tiah tualsungmi pawl cun an sim. April ni 30 ih kah awknak suakmi ah Saingṭaung palik sakhan ih um a pahnihnak ralbawi Lin Aung Caw cu KIA le PDF ṭangtlang in an kai ngah. Phakan khuasung ah kah awknak sosang thei dinhmun a si ruangah mipi pawl ralring cia dingin Phakan mipi kilhimtu lam cun theihternak an nei. KIO hmunram ah phun 10 awng a hrek hnak ih tam an um. KIO hmunram sung ih um suakthuan tlawng pawl ihsin 2023, 2024 fimzir kum ah phun 10 camibuai phihtu a hrek hnak ih tam camibuai an ong tiin KIO fimzirnak zung cun May ni 1 ah ca an suah. KIO fimzirnak zung in cazin an tarlanmi sungah phun 10 phihtu tlawngta minung 3126 an um ih, cumi lakah minung 1893 camibuai ong in minung 1233 cu an sung. Fimzirnak lamzin thar fehpi an tum ruangah camibuai sung pawl kan phiter sal ding tiin KIO thuthang sim theitu Bu Hmuci Naw Bu cun RFA thuthang ah a sim. Phun 10 ong pawl cu phun 1000 tlawng pawl ah zir peh vivo ding an si. Culen a ong lo pawl khal camibuai kan tuahsak sal ding. Ziangahtile lamzin dang kan hman thok ding ruangah a si. A ong lotu pawl cu subject zaten phiter sal loin an sunnak subject pawl lawng phiter sal an si ding ih a ra dingmi June thla sungah tuah a si ding tiin a sim. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnu Kachin ramkulh sungah ralhrang kut hnuai tlawngkai pawl khal KIO tlawng pawl ah an ra ṭhawn ih tlawngta minung an tam bet vivo tiin KIO lam cun an sim. Kachin ramkulh ah 2024 kum thok ihsin thla 4 sungah ralhrang in vanzam hmang ih bom an thlak ruangah tualsungmi 62 an nunnak a liam. RFA in cazin an lak khawmmi sungah ralhrang in ralthuam tum an kah suah ruang ih tualsungmi nunnak liam 2024 kum thok lam thla 4 sungah minung 12 an um. Ralhrang pawl cun ramhrin miphun hmunram pawl ah tualsungmi le an ral an thleidang lo. An duhduh ah ralthuam an kap suak tiin KIO thuthang sim theitu Bu Hmuci Naw Bu cun a sim. Kachin ramkulh ah March ni 7 ihsin kah awknak a sosang ih thla 2 sungah Taluk ramri Luaije khuapi telin ralhrang sakhan 60 lenglo KIA lam in an rak lak ngah thu thei a si. Kachin ramkulh lawng si loin hmun dang kah awknak suakmi pawl khalah ralhrang in milai covo papalnak pawl an nei rero tiin Kachin ramkulh sung ih um thuhla zingzoitu pakhat cun a sim. May ni 2 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lung a awi. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm bet a si.